Incho muligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV Nsara Nyarangi ontita tena nabatambe Brian Sagini isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichugwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatwara chigame cyabo chiricyale gwaka imerongolwa Gusii ria nyalde kwira chigame cyabo kunyara gusikigu muntu ili Italiane Ndemo Steven ngo ripota rene gataseni Ndizi TV kurwaga iga umuchokeroka ili Italiane Mildred Momanyi. Gosori na Steven Ndemo numurubyo wukumanya iguru yari gakorekana asibru bw'iki Gosori aho kurworogo ngurwugusi Kenya n'insenkima nabeka gukumanya na gukurentera abwatani aho kurwase League buna National Super League KPL EPL Bundesliga n'ikindi kinyinge kirari tukuri Jumamosi gochakira Ensakia igweka chinso ikomine ibiri cy'amaragoba Gosori ime ya Ndizi TV. Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta. Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga. Oreya. Chingigikero cy'umugusi n'umurobyo w'igikoro cy'umugusi uyure nekirenga ikigukumanya chimbwe cy'umugusi chingencho chinsoni amunoboroso w'omunyagitinga yo bakomanye nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesarate cy'umungo mukabategesa mukakonya kubateye manganayo no mungina nero karansana abandi ari nyumba manyase ba karansite naro bakomya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino umuraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru gicinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokuriga yamange tokwana mange kera togukwanira igoro igihe chingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke kumna isano chia mugaso sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengerelio kyo gikubikira umupia yaunchuka nakoba ubunchoreria ububokororekana asumurubilyo bw'esabaria y'ubunchoreria nigo tukwimanya amange iguru cy'ugo cyako ubunchoreria koremereria na buigo kumanya ebitango birya biraroro boigo nigo tukwibira iguru yabaria bayikiranire neganka yabo yobokoro ubunchoreria bw'ibirenko bigoro Mwancho mulina kwaria ririme yo murubiri bw'esabari yo bonchiri murubiri ko yetu na inche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirari tuko rya lamisi enseye muninsu ya maragoba na boigo moiroro ritukuri Jumatatu chinsa isano n'ibiri n'ikidegeke 15 chia mugaso ime ya Ndizi TV Ndizi TV ubwansu bw'umugusi.
Mwajumurira ntande ne mambye ngeli tukuneria Jumatano jitariki 20 na isatu mutinyo kabiri umwaka w'igirwe ne 20 gardo kware na sumuru biribu Ensakia bono mambi bwakire buyana ntwasoira ze studio ndo kware ne asenje yabenu nyara ko bamuna hintwe ko ruboniga kweka chinse sato cha bono mambi go to iriri bakaria bene ko kware ne gardo ko tebina ndonse asoberete irige tambugiro go turigiri ko ruboniga kweka chinse chirisa to cha bono mambi nyorana na bakonda go tobwati asense meri ye mitandao Facebook tonyole Ndizi TV News sensemeri ya YouTube na bago tonyora Ndizi TV News bago na bago to tweet @Ndizi TV News nekenegeli kiao ni otukere ndikireta kiraensa wetera sena mbeyera skini ya auto tenga kwa bokire akiwero beretiri tukuliao ngakiona ngakia bana bachire school na eke ba kiao ngayoko kwera na ngakiro beretiri kiwaso kiro nyomba iko karoko so koro nyomba ngote werturu batame to nya ko bol TV yao na kitoko to ina genda sensemeri mitandao mwenda sensemeri ya Facebook kuri Ndizi TV News otonyora abu no tororo live na sensemeri ya YouTube boy kon Ndizi TV News otonyore enseme ito de live ende na kwa wati miro bire ito kurboni nyona ditukuria Jumatano na magdo jitwa tuara ko tuara tura mangana maya na tege ko ditukuria goro ko tuara ture atwali gali aliara aliro borta sama gaseti boy ko tuara tura magani eka do jitwa kwanda chisemi amo chisemi me na isko ya gosi nene karora to juko kwanda goro ya mangana manki goro ya chisemi kana to abana abarokiwa bana to kuria ni jasa mate mamanne yumwa ko yego ko boli to nyara ko gosuka kaba mona into kurboni ga ko kachinze cho toska Biyake mo mancho muligereria kabamo na intibino yo mintate abirugo ikachinse chirese to chabano mambia tokorengia na ndeto kwegena buna litukulia oneligia asenge ncho twatiganete igoranga chinse isato cha mambia ani nyasaye bwanchire tumeranire na ende asomorobulyo bwensakia morobulyo lyo kugo chakeriri tukulia ongani ntwe tokolirosa korugega se studio twagotebi aliagenda tokorekana ime na isiko yense ito ya Kenya ime yorogongoro iturwa gusi amune chingongo ao igabano mwancho muligereria kabaime yomorobulyo mbono bogukia onyetora boka koranje boka chinsa na chiechi erobelie egero chake emerobelio yeli tukuliao lia lero neli tukulia Jumatano buno yo mintate bachitariki 23 omutenyi noyo kabera matukatigira masinini egera tucharuke guchi omutenyi ogatatu igo twagusubire ngobe 90 guikomoelio na mange are asomorobelio bweli tukulia lero ndobwata magazeti ayito guchi gukumanyia senchera yo bwenge ndobwata mangana maya ndobwata magani ito ogocha se studio gara tukwanere igoro yechisemi chaito ime na isiko yorogongo rwagusi igabano mwancho muligereria egenero Ndizi TV emitandao no tuchirega na Ndizi TV News ensema ya Facebook Ndizi TV News ensema ya YouTube na karwa soire YouTube botambe tibwe bago subscribe egere obe oyomo we family ya Ndizi TV boigo na bogo tulikeranga nkayo toroche kurwa ngayo gendreta kuligereria Ndizi TV kurwa asense yega ya bono mambia wetera se namba era se TV yao enambe yuyu mwancho muligereria na boko yituma wetera se nchira ya WhatsApp igobono karibu sana emambia nchano bokendumboro boke kolende beka changa cha maberera egera to cha kumurubulyo egera to chake chigasi chaito ebibago byeito byelitko lya lero igonga to baise gusuka mbe mono mancho murekaranda to bwati anya to akwari ndia senchira ya bene go tusuka anene bani barbaso era sumurubuli baote barabuni go ba bokire buna mauti ondie kikoro jinsemo jiri chao machoge burabu constituency tongo seito aote anonde me na mama Rose Mwango onyonga tata mauti moigo Oliver Nyamonde ndege na omisarange ondieki Rose Kirubondieki tugo Cyrus abange aho niko basoire ime yomuroberi bwensakia gotena tigababoke nande baba na intugo ikomweli atari kweba dere wa punda oimbe na diasanyo dere wa punda ko basabira lituko ligia kurwaso muroberi bwensakia naro kokuna danika ni malita aho tena omoindi omomwamuti kurwa gesure bo baschache aho tena morning tuge sure people na mwanyagaka family inensemeri ya gesure naja DJ Brifgthon DJ Brifgthon out there today no ndime atune time kabisa kurujinse mochiri cha keroko in DJ Brifgthon
eskeli esteli agoteana kurbo basi nyaboterere amorioka tindi goja nasuka na ongoba na inwe mpaka omweli elikiosoro agoteani kondani korwa keumbu litaro abungati yabali batumire SMS cyabugitira sensemo ya Facebook bagoteana basoirime yomorobiri Evans anyona kuri jinsemo cya Kemtengi ali ensemo ya matutu nera goteabano asoirime yomorobiri bwe Ensakia na tumekengeri kya utuma uchumbe ya nyinge kwetira senambe yera seskini yao otutenga kikwa bogire na kiwacha kirelituko liao akulika agotebanere krisorina kurachinse mocha butambe kurachi kitengela imemo chio Nairobi agotebana soire asomorobuli bwensa kya kwani Esther Ungwae naboigo kriso yunge agoteba kwani Brighton amone producer ino yakorukwanere Chris orina kura kitengela mbia mono sana Divina Mora agotebanere shabikirito na mbe mukuru Nyamarambe agoteba mbona nkwero bilia na injenso kiguchia eskuru kubaganira litukuligia na ndimutwaro morobelie omuya mbia mono sana Evelyn Bikoro unabutamba kuligirira kura chinse mocha Narok asa kuru kwa suswa agoteba nonde imeyo morobelio na inchi gonko kekeronko igwa omonu itukuro gusimbia mana abana ba minto asegasimo gokora mbia mono sana Samson Oroswa nkuru ogembo agoteba nkwaniri mugako kurwa Evans Ogendi omongina Jane Barongo batebi babuke na goswa somorobelio ekero tuganyite mutotebi naraliare asa magazeti Grestinega kurwa Katani agoteba ko wakilisha kuri county ya Machakos agoteba tomokwaniri mamo mwabukuru kwa Concepta Tinega amona tatu mwabukuru jinsemo cha machoge chache bamuraba mwabo bonsi pito bakwane basikaba mwabo Divina Bwali amo nabantu bonsi bakuru jinsemo cha machoge chache mbia mono sana Agrestinega asogoteba nga umeingia ndani na mashabiki bonsi bali bakuligeli umurubili Ndizi TV wetera Ndizi TV umurubili bwensakia ndokweba mashabiki timu hapana kosa kura chinsemo cha machengombo basoiro already bakora wana Kennedy Gisemba mbia mono sana Jared Waruno murugyo ya Ven Euphemia Mora amono mugakoye omugakoye Cyrus Bitange mbia mono sana asoko bime yomorobilio abangi baligete gaiga kulende batukwaniri bonsi and batembia mono asoko bime yomorobili abumba litima pana kosa tutebe gukwana kira litiko Vegas studio mbia mono gafuni asamburanga no ale koro chisambo ya Facebook ate ano alimi nera yomorobilio nara kurukuna chuma sam nera ate ano alimi yomorobili winsa ki Thomas Victor no alimi yomorobili na Lilian Mora agoteba nero soirime Ensakia ate ano turamo goika enkoli ibingati ya wali bande tutuma SMS ya ba ate nigo ba bokirwe na nigo ba soirime yomorobili Ensakia na mna tora tumekerengel kyao yetume gose uchumbe ya nyingi na boko yetuma gwetera sinambe yira seskini ya urabu usena boko yetuma gwetera se mitandao semeria Facebook tonyora Ndizi TV News bega sensemeria YouTube na boko tonyora Ndizi TV News utari kweba goto tweet @Ndizi TV News igo twakore ndi asenjira ya bene teturenda sumut mogomoke yende tokwirana tumagoso asa magaseti torena ali airuborito lituko lialero Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutalire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe
Osmo Traders Limited ne duka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko ni bintu au byubwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukanye chirange ne wikire chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink ne binde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitab mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old sansora building angenegete siniekenene igechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ine nubwatu muchando bwa maiso guse numanyetundu bwatu muchando bunuyo enye gitari ya Kisi Eye Hospital nige kurupo karali bwensi vukuruwa ya maiso buna eye consultation kubweni ya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwate kana na barubu gutwara kimashini chekerero echukobara enyomba yogo koreru kubara guse theater yekerero bwigo abanyegitari bubwate nigo bubwatu bumanyi bwigo mono ngokora bale laser treatment na corneal transplant bwigo mbabwate duka yoko nibiro bya maiso neria ya mariogo babwate asabruiri bakobera na kurwarigwa na boigo bali bakurwarigwa na kogenda chinka cyabo nkwegelia baraba nyegitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bale medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madson nechinde chinyinge batarire asinye gitari iyo iri miyumu chukisi magiga yizukuru yoburoso ya Kisi Primary angena kusi stadium nabuku bakiresimi asinamba enoti sano isano noisato ibere enoti sato eye mukianda kianda inye gose enoti sano na ibere isano na ibere isano noisato enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere gose enoti sano na ibere enoti ibere isano noisato enoti eye mumarakabere kianda isato. Kisi Eye Hospital, macho bora, maisha bora. Ndizi TV, ubwansu bw'umuguzi. Manu manjumuri karanda tu buat tiane na somoro birwensa kyabona mambiri tukuria chumatano manege kende teninga irete na kwaboke we nani obwero bireti ga siao ya kiralituko na ara wate abuna akugochi live from Minnesota kukiwa kumesino mbaya na watakia wana Minnesota wote to be warm and drive safe ni kupaya oyo korjisema jiri chia Minnesota nsemeri America magi mogiti yote abuna nigata kira wa awana Minnesota bonsi ritko ligia anene krako batebuna esino nigira alia asensemeyu anda ko batabera nabanyare bakogendi kigari cyabo buya ikyagera nigo yarorekanira nesino inigo ere nene sana asensemeyu kurende wasabere ritko ligia nako batebuna banyare bago drive kose banyare bakogendi kigari cyaba senjera ere endonge oyi magi mogiti kurjinse mochiri cha Minnesota. Justin Omari nera nkuligereria kuronya Mache Junction agoteba bokire na ende nwale meyo morobali bwensa kiago ikomwelio agoteba ganyerete amangana senchira yo bwenge korwase amagazeti elitukulia lero. Bemono sana Justin Omari. Yakarandere tu tumekaranga kiago Justice Studio ngotoko kuire ya mase ya mugo ikasa magazeti tulina ali airu bolitolitko lero kuna botambiri ngompate gazeti ya The Standard. Na inche ni ngompate gazeti ya The Daily Nation.
ringana limwamurire ase kaseti ya Testona nigoro yo musangano okagire okorekana litkolia lera sensemeri ya sagana sensemeri ya centro kero murai wense urmwe kanyata kagire go ikaso musangano yo bono muri kwe kaseti ya Testona ko siniga ayete ringana limwamuna ncheraki Mount Kenya bago kogenda ekoro uru Kenyatta akagire go kwana mangana manene asumunu bwe Kenya muriro ate muri kwe kaseti ya Testona which way Mount Kenya as uru to spread the beans korekana na mangana makongo gukwanoro ekero aba ikuru sensemeyo ya centro bakagire go Mount Kenya bagukikerana gwetani kiri busato asebono murai bwensa akagire gukwana amangana malto ngikiagerete anenekera abantu bakagire gukumanya ningikirete omurai bwense urumwe wa Kenyatta amo na omokonyo ya Dr. William Ruto korekana na kobachana keigo osikobachana igobono murai bwense nakagire gukwana amangana yu asensemeyo ekera barai ao barobereti go sebaganyete enki murai bwensa gukwana ekero ubwamate bwaye kati yaye no mokonyo ye bwarekande kokea mono osikoera nigobono bakagirina murai bwensa akagirina na barachi komoko boko murai bwiki amagyo murera murodinga okoboko ekero yarekande buna nabo atebirana ne yaruta kire kuirari bakariaye ekero urari getiko chikoritaya osakura chintunde cha ibire koba ase obisi manganayo naboko yanyora ase beji ya gatano nomo negase ya Testona ne beji ya gatano na kabere kero muri kubega seti akwandete mangana mangi goro ya sagana anene ekero nanda gote abuna uru botambe kero mangana ara makomuni ga kwenda gwikase nseme ya sagana nando nyaraka okwanira asensemo eyo ya centro kolende diboline nendiringa kiekera kwandi go sekero mukutano yoerire ngakensemo ya centro kayigo chikogenda ekere kero rekana buna nige go chikomoko bokumura ibwe kyamakia ODM era morotinga eganga yayo kuri kero kyubura ibwense omwakoyiga ngane yoba igone irubolita se gazeti ya The Daily Nation page ntangani kigima asumulikia kubolinga elem dark king gosenga omugambi oyo nigo agatereirie astinchira geteiga kolende narweto mubaro angebwe bintu bine abwa sesegi ere asumurangu bumurai wenso muskeuru Kenyatta esegi ntangani nelinga umwaka 2017 nige kiama gya Jubilee Kenya artika wake gosambaratika noembono nabekagire boigo ekerobono nominations chigendrete kuna go change inga muchando wechi nomination kero kende nabora oragere kiama gya Jubilee Kenya ariko bakego sambaratika asibali barache kubugwa batanchirane bukorengana no muliki oyo iyo nesegi ntangani era sekiama gya Jubilee segi akabere neribuna amakonyi bumurai wense Dr. William Ruto niganyarira ko baga ko wikirana ase chipara osase chinsemo cha central komubwa omurai wenzo muske Uhuru Kenyatta bono nikagirenga na kiara chigo sigo kwana nabantu ba central na ko ba confuse gosena ko ba confins gochiko musira omurai wikiama kia ODM Raila Odinga sengenchunga mokonyoye umutanganire gukora mangana mange asensemeyo ya central segi ya gatatu nigo bono abamenyi kurase region ya central bagotebanga nigo basiriria mange magega yo murai wenzo muske Uhuru Kenyatta kunya gutwara chi confrontation amono mokonyoye esegi ya kane nelinga Uhuru Kenyatta amo na Raila Odinga ogocha kwabamo bono nigo kwabeire buna nokorwa gose petroyo ochia sabantu ba Mount Kenya bali abalemereria gose bali abaminifu asumurai bwense asengencho murai bwense abolitangani nigo atebete agukole miaka ya 10 boigo no mokonyoye achigukole miaka ya 10 kulendo gocha kwabo amo no Raila Odinga nigo kwarorekanire buna nigo kole petroyo gose goswana na amonechira abantu bensemeyo bamulire to murai bwenso muske Uhuru Kenyatta bano litikulia lero no akwenda sensemo ya sagana abwasara chigo okwanira igoro yenchira ye succession yaye atagetebe abwase abange bono bamunchukeire abwase abange baba bakomoko boko mokonyi bumurai bwense Dr. William Ruto bono nigo yemulikia kale batebanga ine mumuroyo iga ojomo oyugo kwana ege ikoyo ekiya kigima ekenuke na gukwana emibaye ne menge kera gukwana iruga yaye nache
kuba nache koba uyo muhimu ase okuba kwanira abamenyi b'enseme yo ya ya Central na kubagania bamoko boko omukonyi omurayi w'ekiama kia ODM Raila Odinga nichikunyarikana rituko ria rero naritoguche kumanya ekibese amanegetobu ase enseme yo ya Sagana konyora omugano yo ase enchera y'oboimo mwanchu murigereria aboko yonyora ase page ya 4 egazeti ne ya The Daily Nation. Ekrotoska bosio ongwenyi Douglas agoteano arime yomoroberi w'Ensakia kurujise majiri cha Nyamakoro ni gotoka se ebunge ya Kitutuma Saba igodi ni ya Gasima oyina ngwenyi Douglas agotebano arime yomoroberi w'Ensakia Glafini mocheche nera agoteano arime yomoroberi w'Ensakia osoire kabisa agoteana tarigosuka bakatwakorire umuroberi oyo ama kwenda ase kibago kyaye kerituko krotogosuka bosio ase kaseti ya The Standard ni gobono ase becha gatatu ni gobono mugaka tatu mwabo eproga yanyarite ka kubura bugongo bosire ni ganyarire ka gosira kubatikana no muri kaseti ni gateana bosire David Bosire oyore ise proga ya pure eborete go ikabone taratoka ya ocherere tuko ikabono ni gasire tyo gumabwa edituko ria Jumatatu kolengana ne family ni gate abuna mugako yo ni ganya ka gotware birengalie bingi oyi David Bosire kolengana no gosira ko mwana oyo tanya gotoka go ikaboniga agatebekana buna ni gatware birengalie bingi gatware depression ye kairira buna ni go asirete ni gachetaga sire gumabwa go saga kwa bono ni ge family yanyarige ko bori obotuki go serikali kwenda gukora obotuki boisaine na kwenekya buna ngaki umumura obogose ya mateya ebogongo uyorenge proga ebogongo bosire nando nyere buna mumuro mwabo bogongo bosire oyogoze mwana bw'umugako yosirete nere nasira bwanko iga omutienyi oyo January mutienyi oyo eto January mwana we nande nasira Orokoro kumagwali chosho magwali eya irira buno mugako na atwara depression mete sara ekero mwana agosira ekero amate ya egosira gose ekero buno mugako yo omwana we niga ocherere tu orenge proga gongo bosire tanya gotoka taratoka goikabono nande gotebukana bugongo bosiro yo niga karikire ebinto atarenko mwoba ande sali ale komoche serikali ane ekero yare kogenda maminja no bwene bwa mwanya bantu korende nigo bono mugako ya ajetagasira asebone family nero yabo dina yaya obwene we family mbutakire ane kroba kubori ngaibo kakari batakire nabarabo morore ekiagara no goichane okonne kugongo yasirira sege ketambe ayino mugano yo irase oborita sege kaseti ya The Standard page ya gatatu. Okay. Mwanchu murigereria gosuka mutwe ase gazeti ya The Daily Nation page ya gatano nalimo neribuna ekina kirikyo moloya Paul Gisheru nigo kigendereta sensemo ya ICC abwase omusaiti oyomo oyotebetebuna nigo Paul Gisheru amoete shilingi 2 milioni ibere eliogochia gwesokia korwa sikine kimubwatiranetie omokonyi b'omurayi bwense William Ruto nonyaga goteba nigasabete 2 milioni 200 kurinde Paul Gisheru akamataye ngabese chionchi gotoka agaikamba kagasaba 2 milioni 5 kurinde Paul Gisheru akamataye 2 milioni 3 kene 2 milioni 2 echichabegetwe sei no mokonyi b'omurayi bwense Dr. William Ruto kurinde ensemo y'oboswahili nigo gwetera somo wakili ya Paul Gisheru aselita Michael Canavas nigo atuguteretare amangana yo nagoteba buna mba kunyara komo go bank ase omusaiti oyo asengecho ngatabwati obusaiti boisaine obokora kibuna nanya orata chibese chio ange 2 milioni 2 nigo bono abuletie ekigambero komo ruselia mamocho korwase omusaiti oyo okwanetengane yo yechibesa agateba ngantoko gendera kona komo tegerera sengencho tabwati no masakara aisaine akero asengencho kero monto agokwalia kigosago kwa chibesa wikamurikirane asigitensemo muigwanane ingonye besa gwatagite nchisa tali chirocho chiarenge gose tali chirocho ire wikamurikirane nga ense as documents gose agreement kurinde korengana no moloya oyo kumwakilisha Paul Gisheru nigagoteba nga busaiti obwo mboisaini korwase oyo tenenete nagoteba naye twe chiringi 2 milioni 2 ayibona ikoti agena kikendete ikoti otorana kigokigenda asumugano ritwa kwana obogongo nigasirire gwetani miaka 10 gwikabona kiani gasirete ango mwaka 2013
kabono ni gasirete atamanyiri asa to kerao cheredu bakabono ni gasirete karto kuskabosio asikasete ya standard page ya gatano gose page ya kane ni gobono yarorekana buna keminano gose crisis osobo kongu jiburugo gutoka nene keraba aborokyo baindate kwere nuja samatem maiga yekiombe kietenereta balmgia kupeti ritukurara kagere ko chikorwa okoraria we strike gose umugiro okugira mirimo nene keraba tebiro buna serikali gose kiombe kiriye kuri kabalmgia teacher service commission ngera igera ni magani ya balimu ne salary gose nengo yabo tera kwani rubuya gose bali mbaramentu engeri yabo asebono kolengana nikiombe kyo gikagirwa chikoru enkwana yabo yabene litukuria rero gosikoru strike notes ko ene kebuna ngo chibare ko ene kya gosikoraria igoro ye strike gosomogiro wimirimo nigo bano batebire bune serikali gwetera sikiombe ya teacher service commission ngira abakiraniri amagani abo asiaro kandi buna bono amatem gose amatem manene na bara chuturubana buna abalimu abo bago chikogenda asensemo eri yomugiro nigo bano batebire nigo baburire kiombe kyo kenyari gukwana kiombe kyo kitakiri gukwana gutwara chinkwana ne kiombe ya teacher service commission ilikwenda kebuna amagani ali yabali batagetenko ikerwale buna taiba ngo chibare kogenda asensemo eri strike nigo bagote abana kolengana barabu nigo bagote ana guru umba kwanete gose keombe kigia teacher service commission getakeire go ikirani kendo gedo collective bargaining agreement CPA uyu mwaka w'ijirubere n'emerongo no yomo goiko mwaka w'ijirubere emerongo na isano kolenda se kiombeki goikabono gitaraikirania amagani yabo igo bono strike gusumugiro bw'abalimu no kagire gochigo korekana ekaro bolberero nanko chibare koru statement usingo chibare koru koraria ngaiba gochikogenda osinkwenda baromugiro ose kiombeki atiesi kubarangirige na kubakwanira kada matema enda kuroberi bw'umwaka oyo kiombeki kyo ya Kenya National Union of Teachers nigo bono yarorekanire buna omo secretary general w'ikiombeki Collins Ayu uyoireteri bagaria ye sosion nigo bono bagenderete kurutirana chinkumachia mangana igoro ye amadeni ari ase kiombeki bono nigo bagendete kurutirana mangana matindi gati yabo Wilson Sosion amana Collins Oyu abuase bagenderete banyaliko babagwetana ase chinkwana kurengana na Sosion nigagoteba buna gwetera asomurikyo yo General Collins Ayu nere kero kindogerire amadeni ari ase ekiombekyo kurinde na kurengana na Ayu nigagoteba nga ingaki Sosion arenga bisi nere ogerete amadeni ayo ari ase ekiombekyo kurinde Sosion wono niga muganiri Ayu kogenda sikigambiro buna motebya nga goikachi kumikia sikigambiro na Sosion wono niga motebiri nga come on genda sikigambiro tumira nebosio tiga kona gotenena na kona go threaten ayegenda tumirane ase ekigambiro kolengana gose amangana Ayubo igo naboko yanyora ase page yo moyo kigima ase gazeti ya The Daily Nation yani page ya Maiga kigima ayunaro na irubulita ase gazeti ya The Daily Nation kolende ase page ya gatano na gatato bono abamanyi nigo batebire bono nga omurindo o COVID-19 nigo guchia gocha nande omonene umutinyo gatano uri bosio yenkorengana no monyagitari uri otenenerete ama infectious diseases expert ukorwa Professor Shem Otoi oyubono orurege kurege tindinga COVID-19 nige kali kubwati omurindo bwa makuba yani flu bunanaki akuri abantu ense mogete gosenko nyororenga abantu enga kinere goika abantu bwata makuba ange bonse okonyoranga kiro muntu narwarete banatabire COVID-19 nige kali kubwati omurindo yo abwasa tabirenga bona abantu erende mutinyo gatano mwaka oyo COVID-19 nechikogenda igorekere ekoene kigwabuna omutinyo yo nalyo konyora no bukendu buliga abantu abangi babwate amangana ya makuba kolende goikabono iga korwa COVID-19 echa senseto ya Kenya mutinyo gatatu mwaka bw'ekiru 2020 abantu banyorire uburoiro bugwikabono iga nigo bara abantu kiri buchimisato na merongo 320,000 echo na chichikesi chire asense yaito ya Kenya abwasarurige kurige tindingerende beka chianga buya egera makuba ya nyarako bakagwetirare na litore yakonya kurinde onyanto gwekonya singenjo bukendu mboro guchimotua
igo motinyo gatano tiga tumanye na COVID-19 nande ngwakire ase ebirengo bigoro mono nanda nene karabarai ao bainete gwakire ko gusimisankano gendete kwene kwemenene nande campaign metira chaka andu bara gwakira ekiombegeria ibisinkira rari bene ose campaign tira chaka buya yo ise go chaka buya abantu nande bago bachirirana igo tutere ndete na uto konyora sobo kongu nekaro keboge gose binyinyi bya COVID-19 bigendete kuranda asensi yetu ya Kenya igo bana abakenya tiga twerende tubwate amachiko namarwa ali akubekune ali abekirwe ni gwisara yobajen ase omugano oli sara twateba uko bwa balimu kiombegeri ke association bako na uyu iko kere Kenya Union of Kenya National Union of Teachers neke kende kere kupet kere kiombegi ya kupet getene na misoli ewe biombe bire iko ne biko nya kuminyokanialia lakini kende ya tebero na tiga serikali eri lijibese cha balimu maga bataranda sama tem karo tukosuka bosio asiga sedi ya te standard page ya gatano nomo nigo bono muraibe kiama ya ODM Raila Odinga ali tukure garaendete guya kireko gakerare ngasi county ya Taita Taveta ekarate yatebuna aise koire kero kyobrai bwensi ya Kenya ya ojikwena kyabuna ngukwana bari osingo twara bari chingwana nemo president murai bwensi ya Tanzania Suru erigo kora emechanderie anene kwenda kiwa ase jiboda ose ase mebaga osase chimbebe mebaga yense ya Kenya mo neri ya Tanzania erikwenda kyabuna obonjoreri gose trade ngwendere gokorekana buya sense ito ya Kenya amo neri ya Tanzania igo nigatebiruna niga uchukukora emechande iye kubwaterania ase chinsemo chiri jiboda gose mebaga boigo nigo Raila nyandika goteba buna nere bieka oranyareka okonyense ito ya Kenya ose koye bohori korwa ase mechando eri anyarege gotoekana asamangana yogotwara uchumi yeranire inze ne ndagera gukina gochigoro gose obokorere butaraba obuya igo Raila ne yakirite kukori tukuregoro na gotebia abantu buna tiga bakere chikura ekiama obomo bwa simyoro moja asate buna timonga ino gusaba Kenya mbanga ino na Kenya kwanza Kenya kwanza iye korawa no muraibwe magiauda waigo yoro mokonyi muraibwense Dr. William Ruto asate bena Ruto nyari gako base serikali korene tara kora kende bono ne nkaki ya Raila koimokereria ebirenko bigoro nando nyorina Sara Raila na tebete editukeri mabune ne engineer kera de ne engineer agatabune sia Kenya ya tabukire mono na rekero ya tabukire mono mete go ikano ekere taracha ya gure go ikonya ole engineer nyarege ko repair go senyarege gorosie taracha iyo agatabana ntu abwate Mike Baki oyo olenge economist akara inse ito ya Kenya buya nande bono nere na Uhuru Kenyatta oyeraire bono nande nere utigaire kuje repair kyara ni gale engineer ayuna mayo mwanchu murigereria kuri ndase page ya 10 amo Auditor General Nancy Gathungu bono nigo aburirie ekiombekeria kia Higher Education Loan Board help nga ngechikunyara gose ko irania chibesa chiri chanyartko bage kwa aborokiwa kibarenge ase chiskuru korengana na Gathungu nigagoteba 25% usemerongi bire na isano asemia na madeni ali isiko atanya ko iraniwa guika bono korengana no robotirwa ya Gathungu nigagoteba buna akera asogeti robotirwa ya nigorokoro kebuna gwetana shilingi chibilioni isano na isato nuguta isano nchiana ko bachi ko iraniwa ange miaka 10 ya etire amo naborokiwa nande korengana ne ekera kulingoria mono ase orobotirwaye ni agoteba angechi milioni emiayemo 50 no mona isano na isato nuguta isano 168.5 million echine chiloni chabantu baetu miaka 35 ya etire chitanya ko bachi gwakanu korengana na Gathungu bani gatebirenga abantu bandu gwikabono iga bali tayire asengenche miaka 35 ya erire abande mbana kwirene bese cyo kiri milioni 150 no mona isano na isato nuguta isano abwasate bire kyombe kyo gose ensemiyo ya help kubikemero bali mekerano eliko recover chibese cyo kitana kwirana goika bono nigatebire ne chekoba akon asaborokiwa kogendera kwegwa chibese cyo asengencho nga chinyinge chiabo njira nyarkoba chi koiraniwa ekerenga tebire ne 25 igoro yemia echibesa kitanya kwirana goika bono abwasaburirie abateneneri bekyombe kya help kubeke mirobelio na wikera chibese cyo chire isiko ayona mangana RCPJ 10 ase gazeti ya The Daily
nation. Manyumuri ni ganda takuriri moro rwe Ensakia korwase Ndizi TV ne rwansu mugusi nara gote abona bwakire Brifgthon na Sara na Kebati no ndeime ya omoroberio mbaka enkwario yakoro kuna dodu wali ombiro koro chinsemo chiri chia kia mabundu hawate abano asoiri me yomoro rwe Ensakia tarasuka hawate ana bwakire Sara na Brifgthon na John Kebati wakwani kabisa na dodu wali ombiro koro chinsemo chiri chia kia mabundu hawate ana no alime yomoroberio mbaka enkoli mbarega igakurukuna Enoch Masiwa awate ano alime yumuru Ensakia kurbono mbaka tukole Safrina Sabina awate ano alime yumuru Ensakia na anda awate anerena na soireme mbuya mogo chatiga mogendere igo na Nyasaye tiga abasini chunia nyambeki awate ano alime yumuru Ensakia awate abwakire buya no nyensege kendete lakini igo togwakira Nyasaye na mbuya mono ikiagera otobwereire goika litko liarero tiga mangana age siasa torarigiriria ngakito korara nchara oyo nchuni nyambege agote anera bana siasa batonyarire gose babanyarire neri na tiga torarigiriria naki etokonyoro mugati okera litko umanju muri na igendera gutomekere kyao wetera se namba ya aseskini ya urabu gosa sensemeli ya mitanda ose Facebook. Amanchu muligiriria tiga tora minyoka sensemeli ya studio karoto koirana ntogendera kumanyanga na riare airo burito ase chigazeti cheri tukulia lero tobaisa gusuka. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omuligiriria bwa televishoni ya Ndizi TV bono na bukura ly'obunchoria bwawo ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi ery'obwekere abaligiriria kurwa chikaunti isano na ibire ekyo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryo togwekere gose otutarire ase chiabisi chito ekyo kirase nyumba ya Brifgthon apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au byubwagachi asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikire chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate keyboards buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire ase duka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eyemo kianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ine nubwatu muchando bwa maiso guse numanye tundu bwatu muchando bunuyo enya gitari ya KCI Hospital nige kurubugarari bwensi bukuruwa ya maiso buna eye consultation kubwenya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwatekana na barubu gutwara kimashini cyekerero ecyukobara enyomba yo gukorera ukobara guse theater yekerero boigo abanyegitari bubwate nigo bubwatu bumanyi bwego mono ngokora bale laser treatment na corneal transplant boigo mbabwate duka yoko nibirori bya maiso neria ya mariogo babwate asabruiri bakobera na kurwaligwa na boigo bali bakurwaligwa na kogenda chinka cyabo nkwegeria barabanyegitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bale medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madson nechinde chinyinge
batarire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'uburoso ya Kisi Primary angena Gusii Stadium nabuku bakiresime asinamba enoti isano n'isatu ibere enoti isatu eye mukianda kianda inye gose enoti isano na ibere isano na isano n'isatu enoti isano na enoti kianda isano na gose enoti isano na enoti isano n'isatu enoti eye mumarakabere kianda isato Kisi Eye Hospital, macho bora, maisha bora. Ndizi TV, ubwansu bw'umuguzi. Be mwanju muri karanda da gutubwati nande kwa chora kuri Ndizi TV ni moroberu ni Ensakia bona mapiko nande karto nande kuri ya da sama gaseti na go check to manya na inga yuri tikuru na inga yuri tikuru na inga kyuri te magaseti se karto nande kunya kuja ligereria na ra go kuna mara kikuru chinsemo chiri chage simago te atukuba moja no ali kuri chinsemo chiri chage simago gotoka sebunga ya kitutu Masava county ya Nyamira uyakuru kuna mara ke ote anu ali me yomoroberu Jackson Makori osinde awte njina abo kirbiya nyuma ntara enda seke bago botambe ni ongorigireri Isara na Brighton no yeba koroka kebati no bale amo nanchi no ondeime oyago na Jackson Makori osinde awteana na turigireti asenchera ere endonge kurujinsemo chirinere chia kyamtenge seme ni yagasima biyamo nabantu bagasima asokonda kurigireri murobelibu Ensakia chinsemo chiri chamatuno kyamtengi nyabyosi enchoro biyamo no karumandete kubwati murobelibu Ensakia nene bono mambia na wachore gataseni Ndizi TV na kyobwansu komusi akoriga goteba kuruku mwane kibiriti are korojinsemo cha Nairobi oika Kisi town nyanchwerera agoteba nonde meyo morobeli mpaka moelio agoteba high five kurochia semamo mwaboko kwa concept nyakirario ama na mashabiki on CP ari Ndizi TV uyu no mwana ekibiriti bia mono asoko baime yo morobeli karatukira na sa magazeti ekero bate gazeti ya The Standard kono tutara sa magazeti na ara nero kiro kurukuna Eric Basweti momigi agotena no ali me yumurubiri bwo Ensakia nara kukuna Leighton Teya nera agoteni gasoiri me yumurubiri Ensakia no tora Mombaka enkoli tindi gosuka oyakorukuna kurwa chinsemo chiri Eric Basweti momigi niga kurwa chinsemo chiri cha Kisumu agotena kuru Kisumu County na watano wale komo mpaka enkoli oine Eric mbiamono kurajisema chiri cha Kisumu osari wetena bantu kurajisema chiri cha Kisumu no wale ame yumurube na ndonse asoberede chi county chonse chiri Ndizi TV go ikani gotoko batena kendra gotubwati mirube ne menge tubwata kuri Ndizi TV ne ero kwansu mugusi kera twamuganiri gusi engima ero gusi engima twamuganiri ne chinsema chitutane amo actually twamuganiri ensengima ensengima ero mugani gerna tokale mpaka chinsemo je Singapore ebisinga byonse biro nigo tobirete mfiamono na maene Ndizi TV gerekera senande nonyene litangazo lya oleta gaiga enere TV achire nkuma imenesko yoro kongorwa gusi eukoreria obonchori bwa obumanyekane imena isiko yense ito ya Kenya egerekero omonto naye akomanye ekero mbate kasete ya Standard gotuska bosia krotrojina chinsa jara jingo jakomyoka chirira kinde adura go chuteli yarekande buna okosoka kwikiama gya chupirine chinguru mono ekero kieri brand go sikia nyara ke kwebekera chinguru ni go banale bano yaja otwara obwoba osikia kia go sereri go chia sebia mebie bike anabiribira so mu bwasimyu la umoja kolengana numuri gasete ni gate ane bia mambire kurwa anene kurwa sensemeri ya Mount Kenya biarorekande buna na opira chikomigwa asensemo ya nominations ekalbira chikubwatera na nensemo ya simyu la umoja kolengana numuri gasete ni gate ane ekiama bia membiro bereri go chikotwara emisangano yabo bene nyuma bataraswa asi obomo bwasimyu la umoja kolende nyingo bwarorekande buna asensemo yobo chori yobo kenga kyobo chori obujo kolekana ke kurengana ne kire kiama ni go getakere go chikobeka umurwaniri obo bwikirugo abone kiama gyate part of national unity PNU ekike kuragwa no mugabana we county ya Kibia ndiri tumiritu ni go bono ya rekande buna
igo giatwarira ubwoba bokeigo no ni kiama gia Devolution Empowerment Party DEP gikoragwa no mugavana we county ya wikoragwa no mugavana Crete Murungi oino mugavana we county ya Meru igobono biatwarira ubwoba anene kro byarakane buna na birachikomigwa eka sensemo yobochorio bokebwibwa mibyo ikabiro bederetina niko biko chikosoa asobo mubwasimio ra umoja Waige kiame kegeni kigima senseto ya Kenya nigo gikorwa nga the Green Thinking Action Party gose GTAP ekikia agia chagitugwe ime ya Bomas of Kenya ime mochio Nairobi gikoragwa ne founder gose oyo gichagetie Dr. Isaac Kalua oyo tabirenge kiame kyo nigo bono giachire koreto gosemeria ase bali sensemo ya independent abwasa bariganite na gotebange kiame kyo nkibwati gwanchireria konde gwensi nigo kiariganite montondo bwensi origwete ngana chikuboreria oborai korwase kiame kyo kia GTAP wego nigatebetekera chikumurikera amangana ya environment asengenjo green ekeregento kera sekala ya machani igeminetinga nigo batagete korete nsionsi ebe machani na kwenekia buna nonyena nsemo yebusime bwemete yani bintu bigokora environment koba entoereru ebire agenda ya enene no guchikurigereria mangana yo igobono nkialonche tuguri tukurigoreme ya Bomas abwase bareganiwe bali bare sensemo ya independent na gotebwa mune kiameke ino kirigaiga mbakorete NDC ya boli tukurigoro abwasaba ababwatani baikiranete amo na bali bakwa ekiamekyo okoboko litko ligoro boigo omorai wiki make ODM Raila Odinga nigo alireira yoguchegokinia uchumi ya Kenya asibirengo bya 10 bya 10 goika ase enseto ya Kenya yarorekanire gutigara magega bakigima ase uchumi magega yeme chande menge kora COVID-19 amangana yumurakera amangana yogonchurira kwirire kwanyareko bagukwirania birengo bya uchumi nse abwasa tebire aba Kenya ngana chiko ene kyabuna uchumi yanyareko bakigukiniwa aya niga yakwana chingaki atwaleta rogochia sensemo ya Taita Taveta county gosatwaleta taro gochia set county ya Taita Taveta alitukurigoro abwasa tebetenga nyegene nande munga kirichikura nchikobu marayo gatano bwenseito ya Kenya ningene kia mange gati abono murubulio ye o social protection program oyo asate birenga kiromo Kenya olio konyora once kigima na achi konyora obokonyi wichilingi chiribu isano nemokira umutienyi andagateba na bekunyarikana asibali bagotebanga tamaitia sararus chibesa agateba naro chichibesa sechire kolinderi tanganiga guchego deal na mangana yobo kurumi egerasi ekicingoro chiri asi chibesa chigo soera semebuko yaba Kenya bande abake igagateba na maite nchira guchego kora na guchego ikira ni murubulio ye o social protection program ine koko abara ibanda tugakira iri gorra usaba Kenya babanjire koba imirimo kyara kyo muntu n'imirimo akori ekara dusaka bosyo hanene karondo je na Evanis Mosekuru achinze mu cyamasimba agoteana Brighton na Sara I'm getting you loud and clear oyingoro jinsema jiri cyamasimba akorukuna Evanis Mosekuru ase kurwa sameri ya Masimba ward yera sebunge ya Nyaribali Masaba county ya Kisimbi ya Evanis Mose asawa chora Ndizi TV murubuni Ensakia mbiamono kabisa agoteana Sara na Brighton I'm getting you loud and clear mbiamono gukorera Sara se kero jisa cyakire mono asigate ya standard ni gobono nda usumuri kina murekinete osediso alibodi ndira neirina ki yabakenya batakere konyore post ya mangana COVID-19 nyorana ekero kwanyo jidos cha ibere goseria ya mo kolengana ne vaccine iri kwabetwa ndibono post nero bono muriki gose egaseti ya standard neira neredi na neutakiro mo Kenya konyore post kolengana ne kiombe ekamakuru sense ya Australia Technical Advisory Group ne waniganya regotana umuntu natakire konyore post kolengana yo yarakande na binyinyi bya COVID-19 anene ase Omicron variant ya Omicron teraera ase jinse abona se abakenya banyore bakwewa bosemia una tiga banyo na bakanyole posti kolengana se babono ekiombe kyote abuna chingumanjiro chigukwana se propaganda nere gukwana bunu isukubetu esindani ye boost ena nkuchore ya twara side effects ose ya twara side effects asomobere kolende ikiombe gya sokire na gote abuna ya side effects njiyo
nelina ni immune ego positive ase omubere o elio konyora gwetangurwa ase okoranda kebinyi bya COVID-19 anne karo omicron variant yomikron endete kone kiwa sense yaito ya Kenya. Abid Blessed Ombati agoteba kurigere kora chinsemo cha Kericho County agoteba nonde ime ya Ndizi TV hapa inashika kushika mbia mwana sana Abid Blessed Ombati soko gendera kurigiriria naye nabagotetebia soko kurigiriria korwa ekerotoro chinga amagazeti no tokora tigera gigabo esenge njotoko gotaikire gento lende no chukugore gazeti yao igo enyorere osoma yega muna yanda mange asenchira yoboime asenchira yobotambe egernaye kwa manyanganki kigenderete miense ito ya Kenya imierongoro iturwa gusi na isiko echinse chi mbi mono nabange mororo Evelyn Karani kangina no aragoteano ari meriria ni mora goteano ari yomoroberio eno kunya nyagesira agoteano ari mirube na bange nugenda gotuma SMS yino no torega na bodo gisome kroje kirase studio igote torena na se studio to kwirana to enda SMS mangana mai anena somoroberio bwensakia igo toska Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to bwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikerundekerene negokurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi Muligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV Njensara Nyarangi ontita tena na batambe Brian Sagini isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichugwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatwara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii yanyalde kwira chigame cyabo kunyara gosikigo mutu ili Italiane Ndemo Steven ngo ripota liene Taseni Ndizi TV korwagaiga omuchokeroka elitaliane Mildred Momanyi.
Chigosori na Steven Ndemo n'umurubyo w'ukumanya iguru yari gakorekana asibru bw'Chigosori ao kurworogongo rw'Gusi Kenya n'Ensakia nabeka ukumanya na kukurentera ababwatani ao kurwase League buna National Super League KPL EPL Bundesliga n'ikindi kinyinge kirari tukuri Jumamosi gochakira Ensakia igweka chinso 12 cya Maragoba. Chigosori imeya Ndizi TV. Bema naendo mwanchu muligereria tumira naenda samangana maya emesane Ensakia bono mambia egere tukumanye ali akorekane tukorori tukuri igoro goika emambe abono igoto baisa gusuka na iranira sigeke kekerebosyo egere nkumanye ngana riaya ali agweterete tukuri igoro kulindo chiko yanyora asense yiga yabono mambia. Njeni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita na ndegendera gutubate gwitira semitandao Ndizi TV News ensemo ya Facebook Ndizi TV News ensemo ya YouTube na baigo na bogo tweet @Ndizi TV News. Nigotoko ya chaka korwase county ya Nyamira abwase skuru ye secondary ya Gesiaga egotoka se county ejo egendera gwitira amakong ao una ogokea kwa mache gosaso kubura kwa mache asabaro kiwaba gwenera toko yatumeka nabo igo ogwichurirana asensemeyo kwena kyayo no mwalimu monene bwe skuru ejo oyu anchiranite buna amache na burita sensemeyo kurenda segekege kekirebosyo amache nache gotoka esa marieta ngoro ku Dr. Sakaria ndiye kimokwa principal ya Gesiaga High School Nyamira County. Eskuru ne webwata abana bange dobwata abana elibwe yamona 900 no nyene ebintu facilities bagotumia nabo chire congested wose nchimigire mono chibe chidom chibe nebirazi kolende a community ya saya neto eto bole murugurari transfer yo kera range go tokolera ona serikali ni rawe stakeholders bonsi ebe county director na bande mbara aware of a congestion ya lente to 100% transition bana abuna bara bange na bafanyikazi na balimu mbaga netie binte binge including ya mache kolende akere body ya ikaransa mwakoli nabono nabo ya ikerange gesima keremu nande buna mwatalira ke igo mwarolire nga egesima kyalemiru ase weekend igegocha ndaba invite nande moche monywa macha akorwe gesima ekyo ekyara ekara macha arororo nande aitwanyorire nonyera abana nabakoraba ndagere korosi on time keregento ndogo tuara problems nebinte beyonce. No mo Senator Samongeri oyoboigo kurigie kirego kyobo governor county ya Kisii litkuligoro na umiranete nababwatani korwase chugodi sano na ibere ase bunge ya Bomachoge abwase abaganete komo amagoro na boigo komosira omoraibu kiama kia ODM Raila Odinga.
Omo Senator Samongeri naumerana n'abamenyi kurwa chiwodi chonsi chabo machoge gati yabo bo chitendere sengera bosoti bokimonge gati echinde eliogo kwanera eganga yaye yokuligekerwo kyobo governor e county ya Kisii naitabire nenjira tokogenda nekala toko nenjiriga ekiringa kiano koleta gusiyo syamo mogende bichirimo mora bantabamo igoni manye bunako bayinyameye Ongeri nigabagania abamenyi abo komo amagoro asobochori bore bosyo aseboigo amotogyo morai bwense Uhuru Kenyatta oyogenderete kobeke merobiri yogucha komosiro morai wekiama kia ODM Raila Amolo Odinga. I support President Uhuru Kenyatta for the efforts he's making to bring this country alongside with the Right Honorable Prime Minister to bring this country in full harmony and unity of purpose. Veka ekura yao asobo mabwa azimio la umoja engano ngeri ahenekeria abamenyi abo buna azimio nero erachigokonya bakenya kurwa semechando yobotaka asebo igo gati abamenyi baitabirana wicha komosiro ngeri. Every right thinking onogusi, please I beg you, vote for azimio ya umoja. Tuacha kana singe chumbo professor nero gara tuacha ke ko mako to mugenete is a very honest person na ndina tutakumo interest asitibesa chitu chi county mugambo na the best. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Na baonchole kurwase kaunti ya Kisii nigo bono batebire baguche gochora abarai bali baraba siguche kubainyora kimagenderero nigo batebire batigaire magega asengencho amazingira bagokorera mirimo yabo nigara makong abo asibasabire murayo ndebwensi ogoche gochorwa kubainyora buna abonchoreria abonchoreria au imeye kaunti ya Kisii nigo besokirie na gukwanira amakong au alia bagwetera ase obonchoreria bwabo kira rituko bago kwana ase omoyega bwaliganirie no yokoboria ekerogo kyobo gavana bwe county ya Kisii Chris Obure nigo barwa amagani abo anene mono abangina bale abaonchoreria wanamano ngo kwanira abangina bala sensema stage mbogo yatungu chando asensema ya revenue naende alias bako bera elite wa historia sagia metari rorore igere mechafu drainage ya rosatibu tili yoko gokia na asitwale ngega igaso mukutano ntomera our waiting governor Mheshimiwa Chris Obure Mheshimiwa Nyancha deputy governor ya Mr. Mbaka twawoki kuna manganabo ata semire kabara kole kulingana buna ndio kugani wetu tole tutafurahia sana. Aba kichirangi bebikoroto na baroboti batigiri magega abo ase barwa ebirero byabo igoro yali abagwetera umuaki kiranginde Kisii town twabere to twenga kientambe umugaso gutuita sabari ko mwegatorora mabera gatobekire ebipanda nto koma yanga ntaiga kiwe baraje ko virusi ndio do sabo mwezi mio Mbaka Chris Onyanja tokonye abaki chirangi tokonye se matatu ndo badeshire na sana kunentu ega arisa ari komo tenyo ayomo etene nego to tax 2 times or 3 times wakana 2500 and wakana 5000 kande fine ega arisa weto se gasa renjini county yeto to charge sense ma revenue ndo badeshire na sana wakara umrayo myato chari ndo bunevyo na botaka machele kulero ndende Chinga chechecho ensemo yoborendi gwetera ababwatani au anene mono kurwa community policing nigo baine kiago cyo gutwara obwa matobu ya gati abateneneri boborendi abe komorembe arario morembe na ndeto mo security enough mtuvu atisaga na indundu dageto abantu baito bakareki batu aro gusubure gugotarakera chinsemo
ginko ripoteria egetaseni kia Ndizi TV iletaliane Mildred Momanyi. Na barai bali ababwatani be kiama gia Jubilee nigo bachagete kwirobele kororit kuri igoro bosibo musangirekano yogo koreka ritkuri rero nsemo ya Sagana ritko rigoro omo bungo bene maina kamanda na nyaritko bakago kwana na bamenyi bensemo ya Kariako imemocho Nairobi abo abaene creative na ekiama gia Jubilee nigo geteneine na nigo kirache gukora mirimo nobomo bwa Azimio la Umoja. Vijana ambao wako hapa wengi watang'ang'ania hiyo king'ang'anio ya starehe. Mimi kama baba yao sitakuwako, mimi ni kuangalia, nitawaangalia yule ambaye atapata ticket ya Jubilee aingie kwa Azimio. Mwanzo mariri musangerekano uyu nigo guchaka ritkuria rero abwasomora ibwensara chigukwanira ng'aninki agocha gukora asikiama kia Jubilee na boigo ko na ningi kia ireire ere gocha kumusira umuraiwe kiama kia ODM Raila Molo Odinga chinga kichecho serikali nigo yabikire merobulyo bene ilikwana kyabuna chinsemo chiri chikunire no mochando bwumurakera amone nchara ngonyora chiri ndagira eisaine na kikiagarire osikiagera to muraiwe enso muske Uhuru Kenyatta kubwato kachindagira ochiase chi county emerongo 23 chiri chikunire no mochando bwenchara. Therefore, this flagging ceremony I see as a ceremony of flagging off a caravan of hope, part of the many interventions that my government has undertaken when we declared the ongoing drought a national disaster, and we immediately began to put into place measures to cushion the affected populations. We also launched the Emergency Relief Cash Transfer Program, which saw the disbursement of some 305 million shillings through the M-Pesa platform to 225,000 vulnerable households, translating to a population of 1.127 million Kenyans. Further again, this year, a total of 508 million shillings was disbursed to 169,000 households, translating to a population of a day. Nara yo mwanchu murigire kuro asemesa Ensakia kulende tomo cha kuligiriria na inde chikora gaisano na ibere igoro uchakanyora ayo mana yanda mange na inde asenchira yogwenge biamano gwachora kuligiriria Ndizi TV nero bwansu bomugusi kulende karoto kuirana oyo minto Brifgthon Makori na chikuirana no maganito ase studio agaraba chigukwanira mange igoro yechisemi chiagusi amona isiko yagusi biamano ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi omurigiriria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchurya bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigiriria kuruchi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otudarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brifgthon Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe
Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene nagokorentera chibicha chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chito etanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigogotonyora aside kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Muligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV Njensara Nyarangi ontita tena nabatambe Brian Sagini isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichigwaka kuronsaiga ya Gusii ime ya National Super League janile gotatwara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii yanyalde kwira chigame cyabo kunyara gosikigumu mutu ili Italiane Ndemo Steven ngoripota liene getaseni Ndizi TV korwagaiga umuchokeroka elitaliane Mildred Momanyi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange nagwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chita mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire ase duka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete